madatua balik mo ibaw. Tapi sungguh pun madatua na mo ibaw sipay mana atis sagalo silang sa pangkakarako na bayugang. Pende eta kahimbo na mo jako jual. Baru punya dambo kini. Didulang sa dulang lai panulang amihan di bangku diulang sakali lai paulang kato na macam. Ala kato na macam. Ko tentang lakuang kabatindi pamo kalam ng kabasigi. Ibarat buntakan iyo laba sudit laweh nyo ala batapi. Yang kedua tentang sambah jadinya tangan. Allah buliah pulo karanda ambo. Yang ketiga tentang siriah. Allah masak pulo siriah ambo. Banyak le di ambo kini. Laba sasak batangkai batiak laba timpo bat sanduk jatuh bajalan ndak sedang selangkah bakato indak sedang sekali. Hilang bana tulih di mato namun di hati takkan ayu. Kinilah sampai kita ke tujuan makasui. Maru pun dia ambu tentang iku. Hari na sadang tarang bendang bulan disangko ampek balik cayu na sadang tarang panjang. Meminta lah sanak saudara kami 107 orang Sumando. Diminta pada nambah kawe disarahkan diri pada na satu. Rupanya pinta sadang kabuliah kerandak sadang kabalaku. Mangko dapatlah putih satu orang lain lah anak perempuan. Anak ditonek-toneknya gadang di lambuk-lambuk dan tinggi. Kini kau duduk bantulah mampang pintu tagaklah menyendak tangan. Kau ibarat kacang lah 7 helai daun lepas tu dia giah baju jongan. Bahannya lagi kini. Antah dia patang kelamari antah saminggu nala lampau. Alaba mandi-mandi kaci alaba padang-padang bilah antara kami yang memak ni mudia. Hendak melayangkan pandang non jauh, hendak menukiakan pandang non nampi. Mangko tatukiaklah pandang pada rumah gadang nangko. Kok bunyi lah kami dengar, tampannya lah kami lihat. Yo disiku teranga dek kami kinantan nampaknya kukuah. Tania dek kami anak hendak memawik ke baki hinduk jo ayahnya kemenakan dek mamaknya adik dek kakaknya. Nama namo si Buyuang. Hendak ke kami petunangkan ke baki anak kemenakan kami yang nimudia nama namo si Upiat. Kok ada ke kami si limbago ke kami tuang. Mah laju basobok bakat orang. Rami balainya Sungai Sari arami de anak 7 koto. Kok nyampang bakalan jadi lapia. Untung penyawi lai kami kana pulo. Pinta buliah karena balaku sekian benar yang bumat. Lah sampai ke mudo. Baru po dek ke mudo. Laba sasak batang kai bati laba timpo bat sanduk jatuh bajalan ndak serang selangkah bakato indak serang sekali. Hilang bana tulih di mato namun di hati takkan ayu. Kinilah sampai ke tujuan makasui. Maru po dek ke mudo tentang itu. Antah dek patang kelamari antah saminggu nalah lampau. Allah bamandi-mandi kaci Allah bapadang-padang bilah antaro kapal mudo nan di mamak ni mudia. Hendak melayangkan pandang non jauh, hendak menukiakan pandang non nampi. Mangko tatukiaklah pandang pada rumah gadang nangko. Kok bunyi Allah badanga tampannya Allah balie. Yo disiku teranga dek kapal mudo kinan tanam panjang kukuah. Tania dek kapal mudo anak memawik ke bakih induk jo ayahnya kemanakan dek mamaknya adik dek kakaknya nama namo si Buyuang. Hendak ke kapal mudo kepetunangkan ke bakih anak kemanakan kapal mudo nan dimudia. Nama namo si Supiat. Kok ya ada elai kabe si 5 gue lai kebatuang kan yo baik tubuhnya tadi. Baru poe diambo kapal mudo. Dek karena balasak ladang balain baniah tentu balain pulo takainya. Supaya menyawak dinaniah melo dina selesai nak tibo golek nata. Bajalan nak bayu bakato nak umulah menanti pulo kamudo seketiko kaba pulo dek mudo tu ah. Lah sampai mak. Baru po dia mak. Karena balasak ladang balain baniah tentu balain pulo takainya. Artinya bana tentang itu. Supaya menyawak dinaniah melo dinan selesai nak tibo golek nata. Bajalan nak bayo bakato nak mulah menanti ambo seketiko kabapulo diambo kan iyo betu bunyi tadi. Baru punya diambo mak. Diambo asal kandak kebuliah pinta pelaku insyaallah pelapangan mak. Kembali perundang kapal mudo. Dibubui setawai tapi ayi urek menyulai ketapian disabui bawa baki bermulai berkesudan. Tempo dia awal tadi rundiang kapal mudo ambo serayaan.
untuk mencari golek dan segolek umpama picak dan selayang. Kinilah dapat golek dan segolek umpama picak dan selayang. Lah boleh ayah ke pemuluh lah boleh kato yang pakai lah saya kaji tanah itu. Banyak lagi ni kau tentang kato kau menjawab kedua orang yang buku malikan ketiga kandak kemagiah lah dia 20 terapi ke 40 dia pemuda tu lah sampai mak. Baru po dia mak tentang kato kau menjawab kedua orang yang buku malikan ketiga kandak kemagiah lah dia 40 terapi ke 40 dia ambu kan iyo baik tu bunyi tadi. Baru po dia ambu mak. Kok disabui awan bakinya. Tempo dia awal tadi. Nang jauh tanpa asok nang dakik tanpa api nang dakik jelong basuh diimbau jelong babunyi kan iyo antara kita berdua. Kinilah mak pulo mamulampur yang mau balian. Aka dicari rotan lepek pasang rarak nama nanti kabek sabalik berdua balian bertambah tago nang kalai mak. Lah sampai kulung doh. Jika menengah kata kepelumudo tadi diambui lah senang dalam hati sajuk dalam kaki. Banyaklah dia ambo kini. Lah sepanjang tali, sepanjang bantiang, sekiro tubuh, sekiro bayang-bayang. Allah mulayakan pandang non jauh, Allah mutukiakan pandang non nampi. Iyo ado anak kemenakan kami yang menamu si buyong. Banyaklah dia ambo kini. Sebalun kandak kabagiah pinta kepelakuan. Supaya siang nak bari tarang nak babulan. Kalau menyenjang tentu iyo batampuak, kalau meri tentu batali. Yo menangga pulo ambo dulu tentang tampuak ye tali ko. Mah laju basobok bakat orang. Balaya biduak jo pincalang ombak memecah katapian. Ko yo nyeh pulau kadiadang agih lalawi batitian. Sekian bandar ibu. Lah sampai mak. Baru po dia mak. Kalau menyenjang tentu yo batampuak, kalau meri tentu batali. Supaya siang nak bari tarang nak babulan. Menangga puluh amak dulu tentang tali yo tampuak ko. Kan yo itu bunyi tadi. Baru punya diambu mak. Sepanjang perbuatan mamak balik batiba. Uang japutannya sebanyak 25 juta. Kok tentang pinang jatuh hari basera. Mah laju basobok bakat orang. Bakukuk ayam si barugo. Bakukuk sadang tengah hari. Walaupun pandan diambil bagi cako. Bangkalan lah sudah patang kali mari. Sekian benar ibu mak. Lah sampai ke Pelumedo. Kini lebih itulah ke Pelumedo. Lah saciuk lo na bayam lah sadantiang lo basi tajun kayi lah samulunak tajun ke batu lah samukare. Arti benar tanda itu. Lah sapakai lo kami ates sagalo silang sapangka. Balawi lawih bapadang leba. Tiok kandak, tiok bagiah, tiok pinta, tiok pelakuan bagiah kandak Pelumedo. Lah sampai mak. Jika menengah ketua mak tadi diambui lah senang dalam hati sajuk dalam kira-kira. Rasu tagak bapayong awan, rasu mandi di anak sungai, rasu baranang di telagu. Sebab ba'a di betu. Pihak di badan diri mak kalau nak salahmu memandang ala ju basubuk bakat orang. Mandi rubiah di kabun bungo, orang pengalak jago lalu, orang kayu suku dimakan, orang panyantun dialek dagang. Batali kaye panjang saratui balawi lawih bapadang leba non di laman rumbuang bariri tapi si miskin basalang tenggang buah dalimu masa rangkah makanan anak dagang lalu iyo sari pinta nak kebuliah jarang karanda endak kebelaku iyo jarang lo kurang naselo amak punya kalau begitu kita petuun yang mak